Bahsin hemen Dört tane. Hem hava Neydi mən həyətdə düşüb gördüm, hava geçdi. Mən hava səsini oyandım əvvəl. Qardaş.